I was that baby. Stephanie has just burned that in my brain. And that baby was Albert Einstein. Do I have any money yet? Oh my god, how do you make money in this town? I'm just used to ambiently, like, obtaining it in this game and not having to work for it. A cabaret cleaned me out, man. Kiryu-san, 大丈夫だったの? 南雲くんは? あいつも大丈夫だ。遅くなって心配かけた。それならいいんだけど、もう帰ってこないんじゃないかって。悪かった。あれから何があったの? Listen, ma'am, I read the chapter title and it said deception. それじゃキリュウさん、広瀬一家の組員に? なんでそういう話になるんだ? 違う、そうじゃない。ただ組の食客に招かれたってだけだ。組に入ったわけじゃない。正直違いがよくわからないけど、でもとにかく南雲くんとは仲良くなったのね。よかったとは思うけど、あの人あんなに桐生さんのことを目の敵にしてたのに。そうだな。明日また広瀬一家の事務所に顔を出すつもりだ。今日はいろいろあって連中に遥や春人の父親のことを聞けなかった。ああ、じゃあそれを聞くために広瀬一家へ？そういうつもりじゃなかったんだが、まあ成り行きだな。Just a strange line for him to agree, to tacitly, like implicitly agree with is like, oh, so that's where you're hanging out with him to ask about Haruto's dad. The thing you keep not doing, ever, to anyone. You literally only asked her and no one else about the dad, if I can remember correctly. It's definitely not the thing. It's definitely not something you're consistently doing, even though it's your entire objective for being here. I'm so confused. But yeah, this chapter is called Deception, I think, if I remember correctly. Some kind of betrayal or a secret. And basic pattern recognition says that the sympathetic female character you're spending the whole chapter with is probably the person keeping a secret from you, because that's literally what happened in Kiryu's campaign last game. And it's also like the character who has most screen time is almost always the liar in every storyline, including multiple times last game, like with Baba. It was Baba. Baba is you. Soれじゃまた来る。ええ、いつでも。I should head back to the apartment. It's been a long night. Go to the Navy apartments. Get out of my way, I have a baby. The baby has the right of way. I thought that shiny puddle was a quest item. Damn you, shiny puddles. You fooled me for the far from last time. Will happen again on this walk at this rate. Shiny? Okay, is that a real shiny item? Wait, what is that? Those are those items I pick up, huh? They look so weird from the distance in the dark. They look like a white square that's inflating over and over again. One here and upstairs, all in line of sight. What? App stim half. These weren't here before, right? They're like so eye-catching. Large driftwood. Okay, they seem to be RNG loot type stuff and not like important like collectibles type loot. Wondering if I look out across the darkness if I'll see more blinking spots. Isn't app stim like an item that would make me digest more? But I can't afford to eat. They're just making fun of me now. Also, does it only reduce it by 15?
That's so little. So it's not like functionally useful for like eating, like getting an extra meal in. It's just like you can slightly reduce your hunger to get one more like food item in, basically, which is an incredibly niche item for what is an incredibly small bonus of experience. I have things to do first. I should rest for now. I think. I have a baby. Pretty sure I should just rest because, like, I can't. The baby disables my verbs. I can't do anything. I need to be in a post-baby state. That sounds like I'm going to dispose of the baby. Now I can ask them about Haruto. I had so many opportunities, but I keep just not doing it. Here's the thing. Every time you're in the same room as them, you just ask. Okay, whatever. You're their Aniki now, so now they're gonna like be way more forthcoming with the answer, I guess. And that was your master plan, Kiryu. You definitely planned this whole thing out, and this was your motivation all along. It wasn't. He's never planned anything out that well in the entire series. Never really has a plan. He just kind of goes to the place. His level of tactical planning is that if there's an obvious trap, he walks directly into it, knowing it's a trap, and that's... He's supposed to be so cool because he knows it's a trap. And I'm like, what the fuck are you doing, man? I'll remind you, his master just idea at the end of last game, there's nothing back here, was for all the protagonists to beat the shit out of each other on Millennium Towers to draw out the real villain. They're all gonna beat each other up because that's what he probably wants, right? We should just give him exactly what he wants, apparently. And then the villain showed up on the other roof with a gun. So he was completely out of range of all of them. They couldn't react to him, and he had a fucking gun. And they're all weak and sad and beat up now, because it accomplished, like, nothing. Aniki, ご苦労様です。お疲れ様です。うっす。どうも。なんじゃ踊れら。ふぬけた挨拶しよって。それより前から気になってたんですけど、その赤ん坊は？言っとくが、俺の子じゃない。それに孫でもない。じゃったらどこぞからさらってきた。Just say what it is. なわけあるかボケ。お前は兄貴をなんじゃ思とるんじゃ。いや、それについちゃ違うとも言い切れねえか。は？この子はハルトってんだが。No, you can't just go anyway, Kiryu. Just fucking explain. Like, as far as you know, what has happened with the baby is not a Yakuza conspiracy. It's just a random accident. Your poor daughter is in the hospital in a coma. You're trying to find the father. This is not Yakuza business as far as you know. So just be forthcoming with the information. Don't just like vaguely imply you kidnapped the baby and not explain, oh, it's because they were CPS was taking my baby away because my daughter is in a coma and I took him away so they wouldn't take him away and put him in an orphanage because we're in an orphanage. Like, you just, there's, I know this is like who Kiryu is, but god damn, he gets so much further so much quicker if he just actually explains the tragic backstory here and says why he's looking for the dad and present the information in a logical, chronological order to anybody. 父親を探してる。俺がこの町に来たのはそのためだ。どういうことですか？もうその前にどうぞ。兄貴、おかけになってください。
ハルトの母親だ。撮影されたのはこのスナック街だったらしい。この人が知ってるか？頭、俺にも。いや思っとったよりえらい若いけ面食らってしもたわい。まだ女子高生くらいじゃろの。そうじゃろ。本当に。ほいじゃが、わしら見たことないですわ。こんな美人近くにおったら忘れるはずないですけん。名前は沢村遥。芸能界に入ってしばらくテレ God damn it, they knew this entire time, and they had to... The plot has been on pause for an entire chapter because Kiryu... They really wanted to have Kiryu be so cool that he immediately, like, becomes, like, the fucking... Basically the father figure for an entire Yakuza family branch again in a coastal city. Again, just like in Okinawa. That, like... They had to put the story, they had to make an idiot plot of sorts. That's probably not entirely accurate, but they had to like have everyone conveniently not acknowledge the topic for an entire chapter when it's the whole goal. It's his whole mission. You fuck. It's fine. This is the least. This is low stakes nonsense by Yakuza standards. But I'm like, I swear to God, Kiryu, you're written as somebody who forgot your entire goal here when it's the whole reason you're not with your daughter right now. ビにも出ていた。道理で可愛いと思いましたよ。それでも見たことはないか？そうだ。俺ちょっとおやつさんに用事頼まれてて。すいません。これで失礼します。なんじゃいおやつさんの用事って。いや、なんだったっけ。歩きながら思い出しますんで。You idiot. 松永の兄貴、わしらもモレノの後片付けせないかんですけ。そろそろ。おう、そうじゃの。いや、すいません。わしらもう行きますわ。This guy on the left is written to be so dumb that he's literally second guessing the narratives of his own dudes that are excusing themselves from the room on his behalf, like they're helping keep his secret. Because he's the commanding officer in the room here, so he's the one that has the authority on whether or not this information is revealed, and he's clearly hiding it on purpose. And they're all playing along with him. They're all socially conscious enough to play along with him and do what he wants. But then when they excuse themselves to better facilitate that, and so that he can call the shots on this thing and control the situation, he second guesses what they're doing because he doesn't get it. Like, he's such a fucking train wreck. Oh my goodness. Accurate depiction of anyone in a management position. 松永の兄貴、行きましょいやなんちゅうか。うちは小さい組ですき。みんな忙しゅうて。そうみてえだな。今日は親分いねえのか？おやさんどうですかの。あん人はいつの間にか裏口で出入りしてますけ。わしちょっと見てきますか。いや、いいさ。だがいるなら帰る前に挨拶しとこうと思ってな。ほうですか。I was checking the page rack. They caught me. They caught me putting something in my mouth. I won't elaborate, actually. Tokyoの客人かい？ええ、お邪魔してます。入んなよ。なんだそれ。I feel like we're gonna find out he has dementia.
One, because he's never really moving and he's just hanging out having a sweet little dessert in the middle of the night. He kind of just like stares into space, doesn't seem to leave, but people talk about whether or not he's here constantly, almost like that's maybe a reflection of his mental state. And then they talk about how he was like this like super savage dude throwing grenades and shit, and now he's like just kind of always sitting in this room and staring around, and he has such like a gentle nature seemingly that it's supposed to be a conflict, I think, with that idea. Like, oh, like here's his legend and here's how he acts now. And it could just be that he's just like gone calm. He had a character arc of sorts, or they might even do that thing where the guy who seems so soft then awakens and does his big boss fight with 75 health bars because actually he is that crazy. Because that's also a trope, but it also could all be leading towards like he's kind of like. And it would be kind of a sweet indicator of like these people in general, is that it's the way that you would potentially characterize these like underdog types, is that this whole family that is just taking care of their patriarch, but their patriarch's just kind of losing it, and he's just kind of like aging out up here in the top room, and they're all being caretakers for him, akin to how they do sometimes with other people. And it's just a doomed prospect, and they're all just kind of going down with it to an extent, even though there's obvious consequences because of the lack of money and everything. おい、ハルト。あ、いいよいいよ。それよりどう？うちの方でなんか不自由させないかい？おかげさまで大丈夫です。うん、あ、そう。南雲にあんたのなるすめ聞いたけどさ、えらく世話かけたみたいだね。それでかどうか昨日あんたにやられた例の松添組、あんたのことは調べ回ってるってよ。そうですか。でも俺は堅気の人間です。こちらにご迷惑はかけないようにします。南雲はその迷惑をかぶるつもりであんたを食客に招いてんだ。あれで一応その辺は腹くくってんだろう。ジジイの膝の上が気に入ったか？え？すみません。ほら、パパんとこ帰んな。それじゃあ俺はこれで。もう行くのか？また顔見せに来てよ。俺ずっと入院してて暇すぎて抜けてきてんだ。保険金生活も楽じゃないんだよ。また寄らせていただきます。失礼します、親分。Show him the photo. Oop, that's a camera angle. 兄貴、もうお帰りで。ああ、邪魔したな。またこれから坊ちゃんの父親を探しに行くんですか？そのことは一旦忘れてくれていい。え、あれ？いやなんでまた？いいんだ。それじゃ。Y'all are immediately lying to me. あ、桐生さん、ちょっと。ん？うちの店の近くに夕べの舛添って組の人たちがうろついてる。桐生さんのことを探してるみたい。わざわざ知らせに来てくれたのか。当たり前でしょ。赤ん坊連れてる時に絡んでこられたら大変よ。確かにな。ここで立ち話してると見つかるかもしれないから。さあこっち。I want this baby 坂の途中 blink. に龍南神社って静かなところがあるから、とりあえずそこへ。Go to real Nanshine. 桐生さん、こっち。You were tangled up in so much mess that is just not what you were here for, man.
Couldn't help it. You had to get involved in absolutely everyone, even the guy that just wanted to kick your ass every day. Oh, that car's there to block me from going that way. That's the wrong way. They're doing a little linear pseudo-stealth mission where paths are blocked by debris and there's big mobs of enemies everywhere. But we did all that just to get around those random 2 cars that are for some reason there. You sometimes run, but only when I'm running, but then I run faster. Or maybe it's not tied to me? キリュウさん、あの人たち。俺に何か用か。何寝ぼけたこと言うとるんじゃ。昨べ何やらかしたかもう忘れたんか。つらかしてもらうと。じゃがその前にちーと痛い思いしてもらうけ。下手に抵抗せん方が長引かんで。ママ、ハルトを頼めるか。さあ、ハルト君、こっち。このおっさん、ただものじゃないけの。殺す気でやったれや。 You should probably get further away. My fights cover a lot of real estate. Hello. Whee! Get crated like a dog. Oop. I feel so weird. My heat actions feel incomplete because I can't even just grab a guy to do a heat action. There's no prompt. I'm like, what? But it's grabbing a guy. That's how that works. 大丈夫だった？ああ、ハルトは無事か。ええ、大丈夫。すまないな。今のうちに先を急ぎましょう。キリュウさん、こっち。 Feels like a lot of the ones that I'm used to just aren't there, and that's weird to me. I really have trouble getting enough charm to buy anything. It's always lagging behind so much. Trying to buy the things that increase my experience, but they require an equal investment of all of them. Sometimes I'll spend the other stats just to get them back down to charm's level, since it's going so slowly. Our dedicated stealth mission feels a little silly now, and I'm already getting in fights anyway during the stealth mission. At that point, you're like, maybe we should just take the shortest path. Yunan Jinja, ここか。少し休憩。でも桐生さん、こんなことになってハルト君のパパを見つける前に舛添組に捕まったら。まったくな。最初に南雲たちと関わったのが運の尽きだ。だが連中と話して分かったこともある。ハルカはやっぱりこの町にいたみたいだ。え？どういうこと？広瀬一家の連中はハルカのことを知っている。少なくとも写真を見せた時
顔は見たことがあるって反応だった。ただそのことを俺に言えない事情があるらしいな。はるかちゃんって芸能人だったんですよね。だからみんな顔を知ってたんじゃ。いや、それだけのことなら俺にはるかのことを隠す理由がない。広瀬一家の連中はこの町ではるかと何か関わってたと考えるのが自然だ。俺も人のことは言えねえが、あいつらも相当不器用らしい。はるかのことを隠そうとしているのがはっきり顔に出ていた。それでも俺は不思議と悪い気がしねえし、無理に聞き出そうとも思わねえ。連中が言い出すまで待つつもりだ。それでいいんですか、桐生さんは。俺はあいつらが嫌いじゃない。え？これからモレノに顔を出してみる。モレノって広瀬一家の？ああ、松永って男がやってる。今一家の連中が何人かいるはずだ。それで悪いんだが、またハルトのこと少し預かっててもらえねえか。スナック街で舛添組に絡まれると厄介なんでな。そんなことなら遠慮なく言って。ハルト君ならいつでも大歓迎。夜になったらアパートに連れて帰ってあげる。すまないな。うん。じゃあまた後で。You guys are probably at me right now. Ah, I'm babyless. You know what this means? Oh wow, they're right there. Immediately 5 feet away from me is probably a sub-story. もういい加減にして。ごめんなさい。でもそんな半端じゃやっていけないの。そんなことあんただって分かってるでしょ。分かってます。ただ最後に先輩に会ってお別れを言いたくて。そんな浮いた気持ちなら東京に連れて行けないよ。あなたはこれから東京でアイドルになるんだよ。あの子、東京でアイドルに。 Don't do it. でも本当にアイドルになりたいと思うなら余計な未練を残さないようにこの街を出ること。アイドルに恋は禁物なの。忠告はしたよ。 That's one of the fucked up things about idols is that you're supposed to always give off the impression of being like romantically available 大丈夫か。 parasocially. It's manipulative. 東京で芸能界に入るんだってな。いや、盗み聞きする気はなかったんだが。みっともないね。私こんなところで泣いちゃって。I'll see you around. Why don't you talk to me for a bit? 俺でよかったら少し話すか。一人でただ泣いているよりは考えもまとまる。まあ無理にとは言わねえが。ありがとうおじさん。私も誰かに聞いてほしかったんだ。私ミサって言います。桐生さんは東京の人なんですよね。なのになんか優しいんですね。誰だって年頃の娘が泣いてれば気にはなるさ。いいから何でも話してみろ。何か揉めてたようだが。さっきいた女の人は東京の芸能事務所の方で、私のマネージャーになってくれる遠藤さんです。その遠藤はえらく怒っていたようだが。当たり前の話なんだけど、アイドルになったら恋愛禁止ですよね。そのことで
叱られてたんです。恋愛禁止。私ね、あるオーディションに受かって急に東京の事務所に所属することが決まったの。でも今になって気づいちゃったんです。私、幼なじみの先輩のことが好きなんだって。アイドルになりたくてレッスンも頑張ってきたのに、先輩と離れると思うと迷いが出てきちゃって。そうだったのか。でも私がアイドルになることを一番応援してくれてるのがその先輩なんです。先輩にはオーディション受かって東京に行くことを誰よりも先に報告したくらいで、親も周りの人も私の夢を分かってくれなかったのに、先輩だけが私をかばってずっと応援してくれたんです。なるほどな。だから東京に行く前に先輩には私の気持ちを知っておいてほしい。そしてもし先輩が OK してくれたら、東京にはまだその時にならないと。 This is causing me agony, but and I still have a fucking torch to bear here after all these years. It's been like 7 years, I think. But Tokyo Mirage Sessions, Sharp FE, which is a stupid name, but it's the Shin Megami Tensei Fire Emblem crossover that's about idols. The whole game was about idols, and it was so fucking shallow and so toothless in its in having any criticism at all about the idol industry, which it basically doesn't, that it just was a game about nothing. Like, it had basically no story whatsoever. It didn't have anything to do with Fire Emblem, really. The final boss just comes out of nowhere, and you've never heard of him until you fight him. That's how little setup there is for Fire Emblem stuff. But the whole game's about idols, and it has so little to say about these characters beyond just, I'm gonna chase my dreams and face a little struggle along the way. Like, they literally didn't even rise to this level of just interrogating the idea of, like, man, it sure is fucked up how you're not allowed to have any romantic connections with another person while you work this entire job, when your entire personality and image is managed for a corporate profit thing, and all you're trying to do is, like, you see, it's a thing that everyone looks at, so if it's framed as aspirational in like a pseudo YouTube-y kind of way, but it's actually like really exploitative and shitty to all of its people, and you're not allowed to just have a life. And even though these fans are not reasonably ever going to be romantic prospects for you, and it'd be fucked up even if they would be, because of the imbalance and the weirdness of like you as the star versus them as a random person and everything, you have to maintain this sense of being available for them or they won't like you, is the idea, is this whole fucked up prospect. So you have to just give up on having a normal life in even more ways than normal, not even just in the lack of privacy ways, but like you're literally not allowed to just have romantic interests and like companionship during like what many people will then call like the prime of your life and so on, which isn't true. It's your best years are probably your 30s or something, but it's just so shitty. And like being stuck in this weird thing where you're chasing your dream, but your most supportive person in your chase for your dream is your boyfriend, who is the person you have to specifically abandon if you do succeed at your dream. And it's all this is just to like pretend to do music, because you don't even really probably make the music yourself at all. And it's the whole thing makes me sad whenever I learn anything about the idol industry, J-pop or K-pop and so on. And then I'm still so just shell shocked that Atlas made a giant like time wasting RPG about this shit and didn't even bother to talk about any of it. Like, what was the point? I was so burned on, like, I'm already burned on Atlas because they threatened to shut down the channels of anyone who covered Persona 5 back in the day and never actually rescinded it properly. Everyone who says that isn't telling the truth. If you look at the messages, they just slightly retreated it, but still said don't play past this time, and also never acknowledged what they even did wrong in the first place, and something like that. That all puts me off. But Tokyo Mirage Sessions is one of the worst. I don't like, as somebody who doesn't like JRPGs because of the repetition and so on. Tokyo Mirage Sessions is one of the worst JRPGs I've ever played, because it was like a refusal to make art. It was just about nothing, and it was so frustrating. わかりませんけど。遠藤ってマネージャーが怒るわけだ。自分でもバカだなって思います。
アイドルになれるかどうか大事な時に自分の気持ちを抑えることができなくて、やっぱり私もう先輩に会わないでこのまま東京に行った方がいいのかな。Why don't I help you forget about him? I don't like that line of dialogue, Kiryu. That's... I don't want to guess the implications of that, along with the make them younger choices and other weird things I've been seeing in these options. それでもその先輩と会うべきだろうな。俺がお前ならそうする。そうなんですか。年を取ってから一番後悔するのは、やろうとしたことをやらずに逃げたことだ。多分な。そっか、そうなのかな。私やっぱり先輩に会いたい。このまま東京には行きたくない。そうか。そう言うだろうと思っていた。女が人に悩みを打ち明けるときは大抵自分の中で答えが決まってる時だからな。そうか、だから私に声をかけてくれたんですね。ありがとう、桐生さん。話聞いてくれてちょっと気が楽になった。いいんだ。じゃあ俺は行くが、もう大丈夫だな。はい。Do-do-do-do. Do-do-do-do-do. Hello. どうしたミサ。例の先輩ってのと会うんじゃなかったのか。なんかいざとなると緊張しちゃって。すみません。もう少し時間くれません？いや別にせかしたわけじゃないんだがな。Okay. Guess we're just on pause for a moment. Yeah, I'm a little ranty, but it's like, let's see. We're heading for second hill path. There we go. So let's go left. Tracking down the stories again. What's it say? クヒだ。左歩きはことに戦の大使なり。場所。I don't like fighting on an empty stomach either. Yeah, I'm a little ranty about it, but it's hard not to be when you're like... When you encounter a storyline that handles a topic in more emotional honesty and depth in 5 minutes than an entire game you played, you're like, what was up with that game then? What was the point? 突然ごめんなさい。いいですか？ん？ちょっとお聞きしたいんですけど、今ってその何年でしたっけ？何年かってのは？だからYou a time traveler? Is that the gimmick? 今は西暦で何年かなって。2016年だ。2016年？本当に？やっぱりそうですよね。やったー！うまくいったんだ。 Okay, a year in the past. That's interesting. Because my go-to interpretation of where this was all going immediately was like, oh, you were in a coma, weren't you? Like you tried to time travel and in an accident you got knocked out or something and you've woken up like a year later, and you think you've time traveled into the future, but no, it's the past, so that's out the window. じゃあここは本当に1年前の過去？そしてこれが1年前の私？あ、確かに今よりちょっと胸小さいかも。なんだ？ Wait. 何を言ってるんだ？あ、やだ、すいません。一人で盛り上がっちゃって。実は私ね、
なんとたった今1年先の未来からタイ So ム she リープしてきたんで rewound. す。 She didn't jump. タイムリープ。2017年から時空を超えてね。何を言ってる。あ、伝わりませんか？そっか。そもそもタイムトラベルとタイムリープの違いから説明しないとですね。It's Days of Future Past. She traveled back in time in her own body, and instead of like physically going to a different place as her existing body, supposedly, if any of this is true, which is probably not. I love that we're back in the Yakuza 0 territory, where the reveal of the quest name or the quest completed screen can both be punchlines because they're scripted as part of the cutscene, as opposed to really clunkily implemented to be like something that appears at the beginning of the cutscene every time, or something that appears the moment the cutscene's over every time. Like, it's like they'll do the Yakuza 0 is just very funny because they were much more conscious of how to use elements like that as part of the theming. Not the theming is not the word for it, but that's part of the delivery of the thing. So I love that, like, time travel, and then like here it is, as if to say like, yup, this is really happening right now. The quest is like the girl who left through time, akin to like it's all akin to like Portal 2's gag where Wheatley traps you on that little platform, and he's like, this is the part where I kill you, and it's like chapter 7, the part where he kills you, and then it's like achievement unlocked, the part where he kills you. Like, it just uses every element it can to pay off the joke. I love this. タイムリープっていうのは今の自分の意識が別の時間の自分に乗り移るってことなんです。ほで、タイムトラベルの方はタイムマシンとかで時空を移動するでしょ。例えばおじさんがタイムマシンで昨日に行くと、昨日のおじさんとマシンに乗ってきたおじさん、その2人が同じ世界に同時に存在することになっちゃう。でもタイムリープは今のおじさんの意識が過去の自分に乗り移るだけだから、常に世界に一人。 I love arguments about time travel, both the mechanics of time travel and the idea of paradoxes and how that moving through time would work and all the rules, because it's a bit akin to like Dan Olsen's Thermian problem video, where he's like, he proposed the question like, how do you kill a vampire? And the answer is basically like, any way you want. It's a fucking vampire. They're made up. Like, so it's like it's also like a bit akin to like people are correcting you about whether or not something is a dragon or a drake or whatever the fuck, and it's like, they're not real. Time travel's not real. So, but we agree on rules selectively and argue about them like they're concrete on a thing that's never happened before. どうです？わかりました？ああ、完璧に理解した。つまり私の場合は2017年の意識がこうして1年過去の自分の体に乗り移ったわけですよ。1年もタイムリープするなんて自信なかったけど、私ってすごい。そうか、なるほどな。じゃあ邪魔して悪かった。あ、え？なんで？ちょっと待って。ん？私今結構すごいこと言いましたよ。普通もっとこういろいろ聞きたくなりません？ If you insist. わかった。もう少しだけ付き合ってもいい。よかった、そうこなくちゃ。私ミクって言います。俺は桐生だ。わかりました。桐生さんですね。とりあえずなんというか、桐生さんは私がタイムリープしてるのを信じられないってことですよね。そのお前が1年後から来たってことか。まあそうだ。じゃあどう言えば信じてもらえるんですか？いや、そう言われてもな。It's not like you can verify things that haven't happened お前は yet. 1年先の2017年のことを知ってるんだよな。ならその間に何か変わったことは起きたか？変わったことっ
何か大事件とかThis is where they can lay the seed for something and have it pay off in a different game in the future, which is a little unfortunate when you do it in what is supposed to be Kiryu's last game, but it could still pay off in somebody else's story, or might even could have already paid off in like Judgment or something. I don't know. 2017 is a weird period. I don't know what part of the series would have covered 2017, if at all, actually. I think they pulled a similar gimmick with Yakuza 0, where there was a fortune teller that would predict the events of later games, and it was a fan servicey joke. But in my case, I didn't play the future games yet, so it was not for me. So I didn't know what she was talking about. 結構急に言われても思いつかないですね。もう少し具体的に聞いてもらえます？そうだな。例えば。Where will I be a year from now? She doesn't know you. She called you Mister. Will there be any serious disasters? 大きな地震とか事故はなかったか？あったかな。多分大きな地震はなかったけど、あ、事故なら面白いのがあって、私のママが車でなんとパパをひいちゃったんです。怪我は大したことなかったんだけど、うちのパパほんととろいし冴えなくて。いや、Don't be mean to your daddy got run over. こと言われてもな。新聞を騒がせるような大きいのはないのか。今時の女子高生は新聞なんて読みませんよ。ニュースはだいたいスマホで。あ、2017年にはスマホっていうのがあるんだけど。スマホくらい俺も持ってる。They've been around for a decade already at this point. Didn't smartphones start in like 2006? I feel like the first smartphones were already happening when I was in high school, and they were just like not affordable or something. But at the very least, they've been around for ages at this point. I'm pretty sure I had a smartphone in college, and I graduated college 3 years before this game came out. そうですよね。まあ待て。今思ったんだが、未来のことをどう言われたところですぐに確かめようがないな。何か他に証拠として未来にしかないもんとか。Nope, because she sent her mind back in time. She didn't take anything with her, so she can't prove anything with a physical object. She doesn't have interesting knowledge to share, and even if she did have knowledge, you can't verify it here. You'd have to wait the year until the thing happens. So this is like a funny interrogation of the idea of like, if you are from the future, it's incredibly hard to convince people, because even if they listen to you, like, what the fuck are you going to tell them? Like, there's nothing to show or think or mention that they can verify in the moment. 例えば未来の日付の新聞とか、来年発行の100円玉とか。せめてそういうのがあればもう少し説得力がある。さっきも言いましたけど、2017年から来てるのは私の意識だけなんです。つまり証拠は何もないってことか。今ある証拠は私の言葉だけです。あとは私の目を見て信じてもらうしか。No, Kiryu, why are these dialogue options in here? You're like 50. These are getting weird. I'm just getting reminded of the age gap where the guy who played the protagonist in Judgment was like, and I think people countered like, but maybe the character's not that age or whatever. But it's just like the actor in Judgment was like 20 or 30 years older than most of the girls he was meeting in that game, and I'm like, I don't like this. I don't like this dynamic. Okay, I'll believe you. わかった。信じてやるよ。え、本当ですか？そうでも言わないと話が終わらないんだな。俺もそこまで暇なわけじゃない。そんな言い方あります？それに、お前も何か目的があって2016年に来たんだろ。邪魔しちゃ悪い。
別に目的なんてないですよ。私がタイムリープできるようになったのは本当につい最近で、なんで急にそんな力に目覚めたのかってまだ自分でもよく分かってないんです。だから今はいろんなケースのタイムリープを試してるとこなの。なら何か進展があったら俺にも教えてくれ。じゃあな。へえ。The time leaping girl is back. It's just preemptively like, uh-oh. Is here to be a problem at me now. I was on my way to a different thing, but it looks like I found that one. That's a funny conundrum, though. It'd be interesting to see if she's just, like, mistaken or wants attention, or if the game's just gonna be weird, like, aliens are real type shit. Hello, you two. ミエさん、あんた騙されてんだよ。そんなん違うんよ。なんも心配ないんよ。ほんまに大丈夫。それが連中の手なんだよ。ミエさん、私は知ってるんだ。あいつらはムナンチョヘペトナス教なんだよ。ムナンチョヘペ、何を話してんだ。ムナンチョヘペトナスの人はみんな親切じゃけん。教団に来てみりゃわかる。あんたもフレンドになったらええ。奴らの目的は金なんだ。お布施しろと言われたんだろ。そうすれば救われるって。お布施と違うわ。不正臨チョ言うんじゃ。そんなのはどうでもいい。とにかくもうあいつらんとこには行っちゃダメだよ。じいさん、乱暴はよせ。乱暴？いや、そのついムキになってしまって。もう構わんで。あんたは信心がないけすぐ頭に血が上るんよ。ああ、ミエさん。あんたも少し荒っぽかったが、どうも訳ありみたいだな。あなたは？別に怪しいもんじゃない。少し前にこの町へ来たばかりだが、桐生だ。桐生さんですか。もしよかったら話を聞いてくれませんか。少し長くなりますが。Yeah, I'll hear you out. It's the every other Yakuza game's religious cult game storyline that always happens. 聞こう。それにしても随分疲れてるようだな、じいさん。全部ムナンチョヘペトナスのせいです。そのムナンチョってのは何なんだ？昔いろいろ問題を起こしてたインチキ宗教ですよ。最近都会を避けてこの辺に流れてきました。特に身寄りのない老人を狙っては信者にしてるんです。もちろん目当てはその懐ですよ。あんたとやり合ってたばあさんはそのインチキ宗教に捕まっちまったってわけか。彼女はミエさんと言います。私は最近この土地に移ってきたよそ者ですが、その時から親切にしてくれました。ミエさんと話してると年がいもなく青春時代を思い出すような。Okay. なのに彼女があんなインチキに引っかかってしまうなんて。その宗教がインチキだってのは間違いないのか。Well, it's a religion, so pew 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 edgy. 違いないです。それは信者たちの信仰心を競わせながら洗脳するんです。そしてお布施と言って財産を残らず寄付させる。 They'd make NFTs. なるほどな。ミエさんは長いこと介護してた旦那さんに先立たれて弱っているところを連中に突き込まれたんです。私がいくら言っても聞きません。他にも近所で何人も信者になっているんで安心して信じてしまっているんです。私はせめて彼女だけでも騙される前に救ってあげたいんだ。警察には行ったのか？言ってはみましたが取り合ってくれません。警察が動くのは何か事件らしいことが起きてからでしょう。それでは遅すぎるというのに。会ったばかりのあなたに
こんなお願いしていいものか。私と一緒に無難町ヘペトナス教に行ってもらえないでしょうか。信者になりたいといえばきっと潜り込めます。私みたいな年寄り一人じゃ何もできません。でもこのままじゃミエさんがいざとなったら強引にでも連れ出さないと。分かった、行こう。ほっときゃあんた一人でも教団に乗り込んじまいそうだしな。ありがとう桐生さん。それで教団の場所ってのはどこなんだ？線路の近くにあるビルです。そばで若い女の子がビラ配ってますから、行けばすぐわかります。ならもう行くか？ええ、ただ二人一緒より一人ずつの方が連中も勧誘しやすいはずです。別々に行きましょう。そういうもんか？多分寂しそうな人間の方が連中からしてみたらつけ込みやすいかと。私が先に潜り込んでミエさんを探します。桐生さんも後からお願いします。ああ、分かった。それじゃあ。The subtitles get really hard to read when they're on a white floor. Even with the white outline, it's just good. It's hard to search. I can see why increasingly games will give you like a white background, or give you a black background behind the text to better contrast it. Onomichi! Hello. You show up periodically in these games. There's a shop door behind the glass door? That's strange. Ah! Getting in trouble. I heard a creepy rumor of some grave robbers inside in the cemetery. Geez, talk about a feudal age crimes, right? I'll check, but hell no, man. Hell no. I had to check, but... oh, time to head... That's the grave robber spot? I guess so. Head out this way, then around. Ah, now it's happening. Oh, it's this guy, the trainer. This poor guy's hungry. That's... You have specific demands? This fucker. I've got a grave robbery to stop. Get out of my way. There's also another thing over there. Actually, that might be the cult thing. I've gone too far. This'll work. I'll loop back around. Someone's dangling from the ceiling in the central shopping district. Someone's gonna fall. I can't even click on it. Wait. I guess you can only you can't trigger more than one. I can't tell if these like build in some meaningful way or if it's just like a slight narrative context to what is otherwise basically just like the encounter spam the game already has. Y'all, what are you doing? What? They're suspicious. I'll catch every last one of them. Oh, they're scattering. I have 4 minutes to catch all of them? Oh, but they just run to fixed spots where you can spot them on the map and they stare at a wall. This woman just walks directly into me. Just over there. What I'm wondering is if maybe this time the cult, because they keep doing the same cult storyline, maybe this time they are just like neat. What if they're just like a charitable organization that helps people out and helps them network and be less lonely, and might even do like public works, and that's why they get money. Like they have
a membership fee so they can fund projects, and they just actually are cool, and we're being assholes. Because we've done crazy cult needs to be stopped multiple times already. Your suspicious man is easy to kill. 何をやってんだ？遺骨と一緒に高価なもんが埋められとることがあって、売ると結構な金になるんじゃ。こんなことはもうやめておけ。Are there even corpses? I saw someone dealing. Oh. What? I don't know why phone happened. Somebody's gonna die of falling. What am I gonna do? Central Shopping District, right? There's also a quest over here. Oh my goodness. I'm gonna keep all these straight. Where is the icon for the guy? I don't see it anywhere. But Central Shopping District's over there, so I guess I'll just make my way over there and try to find it there. Uh-oh. What have I done? No, the time traveler girl. You're not gonna be stuck here forever. It's just a year ago. You'll be stuck here for the year, inherently. おい、どうした？あ、桐生さん。ん？私です。ほら、ミクです。タイムリープの。お前だったか。どうした？泣いてるのか？うん。話すと長くなるんだけど。桐生さん。私の話聞いてくれるの？女の涙を放ってはおけないからな。話してみろ。俺でよければいくらでも聞くぞ。うん。実は私例のタイムリープの力が消えたの。そうか。やっぱりまだ信じてくれてないんですね。でも私嘘なんてついてない。本当に何回もタイムリープできてた。仮にそうだとしても、そもそもお前はどうやってタイムリープしてたんだ？目を閉じて自分が戻りたいと思う過去の記憶を強く念じる。それだけでいいの。初めてタイムリープできたのは私がパパにひどいこと言った時、その言葉を取り消したい一心で祈ったの。時間よ、戻れってね。父親に言ったひどいことってのは？私のパパはさ、いつも陰気で自分に自信なくて全然父親の威厳がないの。そのおかげでママはよその男と浮気するようになった。家族はバラバラ。パパはママの浮気に気づいてもおどおどしてるだけで何も言えない。そしてあの日もママは家族をほったらかして若い彼氏に会いに行ってた。その日はじとじとして、私はテストの点数が悪くて、おまけに蛇口の水の出がやけに悪かったりして、だからその時初めて私本当はママに言わなきゃいけない不満を全部パパにぶつけたの。家族で気づかないふりしてたママの浮気のことも全部パパのせいだって怒鳴ってた。私の言葉で泣き出すパパが惨めで、だから余計ずっと溜め込んでた言葉が止まらなかった。
わかった。もういい。悪かったな。その後パパと話す前にタイムリープできた私は今度は言葉を全部自分の中に飲み込んだ。あれはやり直せて本当によかった。それからはタイムリープに夢中。図書館で SF の本を読み漁ったりしてね。おかげで暗い家のことを思い出さずに済んだ。でも結局何もわからないままあの力は急にまた私の中から消えちゃった。どうしたらいいのかな。このまま元の時間に戻れなかったら私。なあミク、それはそんなに困ることなのか。え？1年だけ過去に戻ったんならまた1年待てば元に戻るってことだろう。そう、普通の人にとってはそうだよ。でもじゃあ同じ1年をまたやり直せっていうの？あのパパとの陰気な生活をもう一度？ミク、お前。おーいミク。あ、パパ？よう、今帰るところなんだよ。パパと一緒に帰るか？でもそちらの方は？あ、この人は桐生さん。知り合ったばかりだけど。桐生です。ご心配なく、お嬢さんはすぐにお返しします。そうですか。いや、ご丁寧にどうも。うちの娘がお世話になっています。じゃあミク、父さん先に帰るよ。今日の晩飯はごちそうだって母さん言ってたぞ。聞いてた話と違うな。別に冴えないわけじゃねえし、かみさんとも仲良さそうだが。そうだ、この時はパパまだ元気で。思い出した。パパ、そっち行っちゃダメ。ん？パパ！この…あ、すみません。いや、そんな。骨が折れたろうがおっさん、こら。これはタコをつくで。おお、いったった。でも私は許してください。死の子の抜かす前に土下座せえや。踊れ、被害者様への態度が悪うないか。おう。私前にこれと同じ場面見てる。パパ、この後土下座させられて、それで大丈夫だミク。今から始まるのはお前が見てきたのとは。 I'm gonna kick their ass. おい、その親父さんから手を離せ。あ、なんじゃおれは。俺が代わりに相手になってやる。それでもよくかかってこい。Hello. Big damage. They're more or less playing it straight, yeah, that she actually does have time travel powers, or had them.
Because they're implying that this is all actually something she's seen before. She's life is stranging. Arigato, Kiryuさん。本当に桐生さんのおかげで助かった。元の歴史だとね。パパは私の目の前でチンピラに殴られながら何回も土下座したの。その後は泣きながらお金まで払ってた。パパはそんな姿私にだけは見られたくなかったと思う。だろうな。それまで明るかったパパは私と目も合わせないし、何をするにも自信をなくした。だから家の中はずっと重苦しくて、ママもそんなパパを見ていられなかったんだと思う。それまでは二人ともすごく仲が良かったのに。じゃあその暗い歴史はお前のタイムリープで綺麗に書き換えられたってわけか。うん。多分私はそのために神様からほんの一瞬だけタイムリープの力を与えられた。どう、桐生さん。私のこんな話信じてくれる？タイムリープは本当にあったんだって。まさかな。結局証拠はお前の話だけだ。もう少しは信じたんじゃないの？昔をやり直す。そんな力が本当にあるのかどうか俺にはわからない。ただ人生は一度きりだ。一度生まれて一度死ぬ。それはお前も変わらない。途中を何回やり直したっていい。ただそのことを忘れるな。うん、そうだね。ねえ、桐生さんはやり直したい過去ってある？どうだろうな。俺には全部一回勝負ってのが性に合ってる。そっか。もしまたタイムリープできるようになったら、その時は桐生さんに証明しに来るからね。その時は未来の万馬券を見ておいてくれ。それが的中したら信じてやるさ。分かった。それじゃあね、桐生さん。本当にありがとうございました。ああ。This guy did something weird there. The girl who leapt through time? There's somebody still dying. We gotta go, we gotta go, we gotta go, we gotta go, we gotta go. Dying person. Don't hit me, bus. Don't stop me. Other dialogue prompt over there. Where's this falling person? Hmm? I feel like I've been tricked. This is a quest, isn't it? Yep. This is not the person dangling from the ceiling. こんなとこにあったのか。道夫君の頭。まったくあのクソバイトめ。こんなとこに捨てやがって。おい、何なんだこれは。ああ、すみません。なんかご迷惑かけたみたいで。Anyway, just to finish the thoughts on the previous thing, it's a very relatable urge to want to be able to micro jump through time, because there's a lot of moments in your life where you just make choices or say things you wish you could just take back, and especially as in the case of a child, it's easy to think of that as manifesting as like a made up power. For some parts of the story, I was even wondering if she just like
retconned things that happened in her life, but only in her head, like said hurtful things or made certain mistakes, and then just went back in time in her head and did it differently, but didn't actually change it in real life because time travel's not real, and was just acting that way on principle, because it's like on some level there's this urge to be like, I'm better than that, I could have just not done that, and I know I shouldn't have done that, but like apologizing or making amends or even getting people to figuring out ways to like to get them to unthink the thing you made them think is like so much harder than just like, what if you could just go back in time and just not make that mistake in the first place? And it's like exploring that with a child makes a lot of sense, and there's just this mess you deal with. Because even if you don't mean something, there's like this element of like, it can be a struggle to remove the thought that of the thing you said, especially if you said something that drives at somebody's insecurities and shames and so on. That said, the thing of like, I've done something wrong, like when it's with your parents and stuff like that growing up, like almost everything can be moved past because frankly your parents just have a longer memory than you and remember you being young and also just are ready more for these really dumb mistakes and hurtful things and mess, because like that's part of the whole process, and they're the person that you make mistakes at to an extent. So when it comes to family problems, it's much less of a thing. At first I was thinking like, oh, this guy got beat up, and if the time travel thing is true, then this guy got beat up and like doesn't want to look his daughter in the face again out of shame, and it's like, I don't know. There's like a toxic masculine mess going on there where you're like, really, you're gonna be endlessly embarrassed that you were assaulted by people, but at the same time it's like it's emotionally complicated because there's like, she could have interpreted it that way, whereas it could have been more like that was a traumatic thing he doesn't want to think about, and so he struggles with things that remind him of it, which is different from that. But from her perspective, it's like, my masculinity has been infringed upon by these guys that beat me up, even though there was like 5 of them, and they're probably Yakuza or something, or some kind of gang. So it's messy. Anyway, the orange. これはですね、小野道夫くんの着ぐるみの頭ですね。小野道夫くん？はい。尾道の新マスコットとして売り出そうとしているゆるキャラになります。ゆるキャラ？あれ？ゆるキャラご存じない？いや、なんとなくは。こんな感じのゆるいキャラのことだろう？はい。最近は地域の活性化のためにこういうキャラを作って PR するところが多いんですよ。They're furries. しかし困ったな。中身がいないんじゃな。中身？はい。実はこの道夫くんの中に入る予定だったバイトが逃げ出しちゃったんですよ。ちらっと言葉遣いを説教しただけで全く最近の若者ってのはたるんでますね。でも実はこの後イベントがあってそこに道夫くんを登場させないといけないんです。困ったな。中の人がいないと出られないしな。お前が入ればいいじゃんか。いやいや、僕は取り仕切る側ですし、僕がいないとイベント自体が回らないんですよ。それに道夫くんってゆるキャラとしては結構でかくて、しかも重たいんですよね。だから背が高くてがたいのいい人じゃないと長時間のイベントは耐えられないんです。でもそんな背が高くて屈強そうで暇そうな男の人なんて今から簡単に見つかるわけ。嫌な予感がする。いたー！ちなみに俺は入らないぞ。いやいやいや、そこをなんとかお願いしますよ。道夫くんの中に入れそうなでかくて屈強で暇そうな人なんてもはやあなたくらいしかいない。お前失礼だな。お願いしますよ。
ちゃんと相応のお礼は出させていただきますから。それにイベントを楽しみにしている子供たちがたくさんいるんです。彼らの笑顔をがっかり顔にするなんて嫌じゃないですか。だからお願いします。子供たちの笑顔を守ると思って。ゆるキャラの中に入りたくはないが、どうするか。仕方ねえな。少しだけだぞ。ありがとうございます、みちおくん。俺はまだみちおじゃねえ、桐生だ。桐生さん、私はプロデューサーの弘中と申します。よろしくお願いしますね。全員は急げ。まずは小野道夫君の中に入りましょう。ではこちらへ。I can't believe Kiryu's getting a fursuit before I do. パーフェクト。ぴったりじゃないですか。ああ、やっぱりやめないか。何を言ってるんですか。こんなにサイズぴったりの人なかなかいませんよ。Oh no, Mr. Bill. 重いし熱いし息苦しいな。これは逃げ出したくなるのもわかる。まあそう言わずに、小野道夫君は尾道のシンボル、アイドル、象徴なのですから。大体このヘンテコなキャラのどこが尾道を象徴してるんだ。見てわかりませんか。瀬戸内を代表する名産八作をモチーフにしたチャーミングなお顔、おしゃれなアクセントになっている尾道の代表的食べ物、尾道ラーメンの帽子、美味しい海産物がたくさん楽しめる町であることを伝えるお魚のポシェット、漁師の住む町であることを伝えるためのクールな長靴、そして小野道夫くんの名字である ONO を大胆にプリントしたイケてる洋服、全てがこの美しき町尾道を象徴している完全無欠のご当地ゆるキャラだと思いませんか。あまり思わないが。まあ大丈夫ですから、自信持ってください。かっこいいですよ、桐生さん。いや、道夫くん。で、俺は具体的に何をすればいいんだ。もうすぐ子供たちがやってくると思うので、まず最初はファンサービス遊んであげてください。ただしくれぐれもキャラクター性を乱すようなことはしないでくださいね。キャラクター性？尾道夫くんは尾道に住む漁師という設定です。なので基本的に海を愛する渋い男のキャラです。この顔でか。そして言葉遣いですが、基本的に挨拶にはミチをつけてください。ミチ？こんにちはミチ、よろしくミチというような感じです。 Nice to meet you. では練習してみましょう。よろしくミチ。3、はい。よろしくミチ。そうですそうです。本番はもっと元気よくお願いしますね。それと何か困ったことがあった時に使う口癖が設定されています。困った時は「おーノー」と言ってください。練習しましょう。3、はい。おーノー。エクセレント。ちなみに英語の「おーノー」と「おの」がかかってます。しゃれてるでしょ。どう考えても滑ってるだろう。そして最後にもう一つだけあります。まだあるのかよ。なんだ。それは決めポーズです。決めポーズ？おのカクトワー。カクトワー。こんな感じでお願いします。登場の時や締める時に使うことが多いですね。やりたくないぜ。まあまあそう言わず、子供たちの笑顔のためですから。いきますよ。3、はい。おのみしよ。 This is my キリ hero. さん完璧ですよ。間違いない。あなたこそが小野道夫です。嬉しくねえよ。Well, that's upsetting. もうそろそろ子供たちが来る時間だ。じゃあそんな感じでよろしくお願いしますね。他の設定は結構ガバガバなんで、なんとなくそれっぽくしてもらえれば OK です。丸投げもいいとこだな。どうなっても知らねえぞ。大丈夫。
桐生さんこそが小野道夫です。あ、来た。よろしくお願いしますね。うわあ、小野道夫だ。すごい本物だ。初めて見たよ、小野道夫くん。 One of them sounded so old. 意外と人気あるじゃねえか。仕方ねえ。一肌脱ぐか。Introduce yourself passionately. ようガキども。俺こそがチャーミングな八作フェイス、おしゃれな尾道ラーメン帽子、キュートな魚のポシェット、漁師の心意気、クールな長靴、生かしたナウイ小野トレーナー。そう、俺こそが尾道の象徴、小野道夫だ。楽しみてえやつだけかかってこい。 No reaction, just stone-faced staring. おお、かっこいい。すごいぞ。セリフ完璧だね。That one kid's voice deepened early. よし、今日は俺が遊んでやるからな。お前ら。 Nice to meet you. I love that the localization team for this game will just write its own jokes and puns and so on, because there's so much that can't translate. And this is the thing about when people just want a literal translation of things, and there are controversies about translations of games in general, is that, like, yes, sometimes something can be erased. Like, speaking as a queer person, a lot of gay stuff gets removed, and a lot of trans stuff gets removed in certain localizations, especially if it's supposed to be for, like, American children's TV. Like, there is frustrating stuff where, like, the actual thing that's happening gets replaced in a really frustrating way. But there's also a lot of just weird shit where people get really up in arms about, like, the agenda of the localization team for a thing, and it's, like, really dubious that there was any particular agenda, and it's often just like, oh, if I zoom in on this exact moment, it's not a one-for-one translation of that exact thing. But it's like, well, the person's job isn't to machine translate the text moment to moment, it's to translate the art, which is like, what is the thing communicating? What is the whole point of this thing? And you often have to say things in wildly different ways to accomplish that goal. And the lowest stakes but most noticeable version of that is comedy. If you just translate jokes directly, they make no sense in so many cases. There's both the cultural context where you're like, I don't know what the fuck this is, like the moments where, like, an American doesn't know what this is riffing on, and I don't mean in terms of, like, calling rice cakes jelly donuts in Pokemon because they think we won't know what rice is, but like cases of, like, oh, this is a entirely steeped in Japanese culture, like Japanese pop culture or even celebrity culture joke, and it doesn't translate at all kind of moments. Or worst of all, puns, where it's like the whole point of this sentence being funny is that it sounds like something else in that language, but you're translating it into English, and so if you just translate the text, it's just going to sound like somebody said a normal sentence, and then somebody else reacted to it with a groan or with a laugh, indicating that it was in some way a comment, like a funny line or a noteworthy line, and as the English viewer, you're just going to look back at that thing, and you're just going to stare at it, wondering what the fuck is even, like, what are you even reading? What does that reaction mean? What am I supposed to get from the scene? Because you can't translate puns by just saying what the words were in order. Like, you have to... It's usually just completely impossible. People always make fun of, like, all according to Keikaku, and then translate, like, Keikaku means plan. But, like, that kind of... But, like, that stuff is a bit emblematic of, like, being too determined to translate things one-to-one to the point where there is no joke, and then you have to just explain in subtitles that there was a joke all along. And that stuff just doesn't work. It can be helpful in, like, a thing like Beastars to be like, hey, this is what this person's name is, and the name is a riff on this word, what doesn't come across in English, but it's worth just knowing that this person's named after this Japanese concept. Like, that little note can be handy in those contexts, but otherwise,
it's mostly not worth it to try to just explain the Japanese context, especially if it's just like if you're just doing comedy. You just got to replace comedy with new comedy, which makes it very hard to localize any Japanese comedy. Comedy anime that isn't based around like slapstick and situational humor, but has like other things like wordplay going on. You usually just have to replace those moments with new jokes entirely, which means you're not getting the intended experience or the original experience, but the person could try to deliver you the intended experience. But that means they have to be essentially as good as the original writers. This stuff gets interesting because from what I hear, and I can't verify it very well because I don't speak Japanese, obviously, my understanding is that in a lot of these games, especially earlier on, Kiryu has more of a personality in the English than in Japanese, where in the Japanese games he was more of a blank slate with even fewer opinions and reactions, and they kind of made him funnier and a bit more reactive in the localization of the English games, which is interesting to unpack, but also I can't interrogate that at all. Anyway, nice to meet you. Yoroshiku Michi. Bye! Yoroshiku Michi! Yoroshiku Michi! やれやれ。ゆるキャラってのも大変なんだな。道夫くん！おりゃおりゃ！ビシバシゲシバシ！おりゃおりゃ！へへへ。What the fuck? Why are they attacking me? Oh no! Oh no! わーい！言ってくれた！言ってくれた！なるほどな。これを言わせたいがための前振りだったわけか。遊んで遊んで、道夫くん！道夫くん、そろそろメインイベントトークショーの時間ですよ。トークショー？そうですそうです。ここからが本番。こっちに来てください。はい、皆さんこんにちは。こんにちは。元気がいいですね。本日は尾道尾くんトークショーにご来場いただきありがとうございます。わー！おい、こんなトークショーまであるなんて聞いてねえぞ。あれれ、言わなかったでしたっけ？いやいや、でも盛り上がってますね。どうすんだよ。尾道夫がどんな趣味嗜好家なんて俺知らねえぞ。大丈夫です。結構設定はガバガバですから、それっぽければいいのでお任せします。じゃあ僕は行きますんで、トークショー楽しみにしてます。くそ、後で覚えてろよ。それではご Some of the stuff was just the normal stuff that Kiryu should have expected, but it's definitely not good to create a wacky interaction that incentivizes children to just like attack the mascot with this poor worker just to get him to go, oh no, like, oh no, that's a dynamic you need to squash immediately. 紹介しましょう。我が町のヒーロー、小野道夫くんです。道夫くん！よろしくみち。さあ、今日は皆さんから道夫くんにいろんな質問をしてもらえればと思います。じゃあ質問したい人いるかな？はいはいはいはい。じゃあそこの君。何でも聞いていい？ああ、可能な範囲で答えよう。道夫くんは好きな食べ物は何ですか？道夫くんが好きな食べ物聞いてみたいですね。どうですか、道夫くん。好きな食べ物か。Is it sexy women? No. Yeah, you're asking the food brand mascot what his favorite food is. He's not gonna be like, I love Frosted Flakes. It's like, Onomichi Ramen Michi. Onomichi Ramen da Michi. ああ、やっぱりそうなんだ。僕も尾道ラーメン大好き。よかったね。さあ次に質問したい人いるかな？はいはいはいはい。
じゃあそこの女の子。私将来みちおくんのお嫁さんになりたいんですけど。ヒューヒューヒュー。みちおくんは彼女とかいるんですか？そう、女の子からの大胆告白ですね。みちおくんどうなのかな。付き合ってる女か。困ったな。どうするか。I'm actually a virgin. What? Okay, no. Oh no. Oh no. ああ、みちおくんの「おーのー」が出ましたね。みちおくん困ってるみたいですね。Oh no! なんとかごまかせたか。はーい、じゃあ次の質問を。おい、うるせえぞ。ん？何なんですかあなたたち。うるせえんだよ。こんなとこでガキを集めてギャーギャーやりやがってよ。この辺は俺らの遊び場なんだよ。誰の許可取ってやってんだよ。なんだよあいつら。怖いよ。子供たちが怖がってるじゃないですか。やめてください。クソガキどもが。もっと怖くしてやろうか。ああ助けて。おい。あ？なんだお前。ダッセーキャラだな。頭にラーメンつけてんのか。意味わかんねえ。流行んねえよそれ。俺もそれはそう思う。だがな、ガキ泣かせて生きがってるてめえらよりはダサかねえよ。あ？なんだと？やんのかゆるキャラがよ。俺はゆるキャラだがな、てめえら見逃せるほどゆるかねえんだよ。面白い。おいお前ら、このゆるキャラぶっ殺すぞ。Watch out, everybody. The funny mascot character is gonna fuck some people up. Hey, a bike. Oh, it's not the type I can pick up. And this thing is seared on. Not seared on. This thing is bolted on. Like it's not coming off. Wham. Oh, God. Oh, geez. How did I cause that? I forgot I was in heat mode. Camera got really close there. Punch, punch.なんだよこのゆるキャラ。覚えてねえなら覚えとけ。俺は尾道のゆるキャラ、尾道だ。尾道？なんでこんなゆるキャラが強えんだよ。ありえねえだろ。運が悪かったんだよ。お前らは今度ガキを泣かせるようなことをしたら命はないと思うんだな。分かったらさっさと消えやがれ。すみませんでした。情けねえ連中だ。There's always funny little moments of crossover where something sounds like English, but I don't think it is. Like the she like sounds like someone just saying shit, just screaming that out, just stretching it out long term. Or when everyone's like trying to get the tension, they all look like sound like they're saying hi. Well, they are saying hi, but not that. Okay, this game has a few too many moments where everyone just stands completely still with no reaction. Like some of these cutscenes are both more directed than they used to be and under-directed at the same time, where there's just moments where character models that are oddly uncanny stand completely still, not giving any like facial expression reaction or like pose reaction. They're just standing there, and like you can
edit around this to make it less awkward, but the camera will just linger on them sometimes. And by sometimes I mean every single cutscene will happen at some point, and it just whoops. いやその尾道は喧嘩が得意でな。かっこいい。すごい。え？超かっこよかったよ、みちおくん。すげえ、かっこいいよ、強いみちおくん。守ってくれてありがとう、みちおくん。かっこいい。そうか。ありがとうございました。本当にかっこよかったです。みちおくんはもはやゆるキャラじゃない。私たちを守ってくれるヒーローです。そんな大したもんじゃねえよ。俺は所詮何の変哲もないただのゆるキャラだ。みんなみちおくんにお礼を言いましょう。はい。ありがとうみち。どういたしましてみち。 That didn't make any sense. じゃあ最後みちおくん締めてください。しょうがねえな。 Oh right, it's not supposed to be a pun. He's supposed to just end every sentence with Michi anyway, like Kupo. よし行くぞ。チャーミングな八作フェイス、おしゃれな尾道ラーメン帽子、キュートな魚のポシェット、漁師の心意気、クールな長靴、生かしたなうい尾のトレーナー。そう俺こそが尾道の象徴、尾の道夫だ。みちおくん最高。いやー本当にありがとうございました。おかげさまでイベントは大成功でした。まったく一時はどうなることかと思ったぜ。結果素が出ちまったが、あんな感じで大丈夫なのか。はい、逆に桐生さんの素の部分が融合して道夫くんのキャラクター性が高まった気がします。実はさっきのイベントネットでも配信してたんですけど、すごいアクセス数なんです。こりゃ道夫くん絶対人気出ますよ。おお、それよかったな。はい、これは今回のお礼です。受け取ってください。まあ人生に一度くらいはこういう経験も悪くないかもな。これから忙しくなりそうだぞ。じゃあ桐生さんまたよろしくお願いしますね。それでは。ああ、またな。ん？またIt always feels like such a strange misunderstanding of the concept of streaming is how often in movies and games and other like narrative fictions they'll often incorporate a streaming bit in the storyline and like, wow, we were streaming and that crazy thing that happened, wow, like it caused so many viewers to happen, and it's like, viewers? What? Because something big happened on the stream? But like, it happened in real time and was over in a few minutes. Like, you don't have time to even find out that it's happening on the stream and react to it and tune in at that point. Like, it just would have come and gone before anyone could have watched. So what do you mean? How did anyone see what happened? That doesn't make no sense. But it happens all the time. Like, oh, we were streaming and no one was really watching, but then something crazy happened. They're correct in identifying like it's something that someone might want to see on a stream, but they're incorrect in that they think that the thing that happened was like so noteworthy that it would magically cause it to become instantly viral in real time during the stream, which is only a few minutes long, as opposed to like what really happens is like when something picks up big mid-stream, it's like the equivalent of like the H-Bomber Guy Mermaid's charity stream where like this thing is ongoing right now, but it happened for literally days straight to the point where people could report on it and spread the news about it and like slowly make people curious about it and have them tune in while it's still going because it just went on for so long. Stuff can go viral retroactively,
after it happens, but they're not gonna. It'd be really hard to get a ton of people to suddenly tune in for a stream just because a fight started happening a couple minutes ago and is now over, and then the stream ends. Like, what? How is it reaching people? Oh no, is this fishing? すごいですよね、これ。さっき釣ったばかりなんですよ。そうなのか。もしかしてお前が釣ったのか。まさか。釣ったのはあの人ですよ。イサオさん、今日も大量ですね。まあの。I feel like this is a fishing storyline, which I probably won't do because you have to grind fishing. たくさん釣れたけ。このまま刺身でもして一杯どうね。いいですね。準備しますよ。あんた。通りすがりだ。気にしないでくれ。立派な魚だったんでな。つい見とれてしまった。嬉しいことを言ってくれるんじゃのう。そうじゃ。あんたも一緒にどうね。こいつで一杯。俺も。だが。遠慮すんなって。今日は大量だったけん。こんなでかいのわしらだけじゃ食いきれんけん。そうですよ。せっかくですから一緒に食べてってください。そうか。じゃあ甘えさせてもらおうか。よっしゃ。じゃあ宴会の準備じゃ。準備。ふう。食ったの。美味しかったですね。すまないな。俺までご馳走してもらって。なーに気にせんでくれ。わしも新入りさんといろいろ話せて楽しかったけん。ああ、わしは漁師のイサオ言うんよ。よろしくの。私は魚屋の天野って言います。イサオさんの魚を売っているんです。桐生だ。俺もここに来てから日が浅くてな。いろいろと話せて楽しかった。桐生さん、もしよかったら今度一緒に漁に連れてってやるけん。本当か？おお、桐生さんがたいしちょるけん。多分漁とかうまいと思うけんがの。楽しみにしている。お、じゃあまたの釣れたら一緒に食おうや、桐生さん。わしらはこの辺にようおるけん。また声かけてくれや。ああ、新鮮でうまい魚だったな。漁の約束も楽しみだ。また顔を出そう。It's totally a setup for a fishing storyline, yeah. And given the way they shoehorned it into the narrative earlier, I'm pretty sure that they're also going to try to have a baseball storyline. I feel like I'll maybe pick one. Oh god, what's happening now? Because we have a cabaret campaign to grind, a fishing campaign to grind, and probably a baseball campaign to grind. And I don't know if this playthrough has room for all of them. I did commit to 100% completing Judgment and Kiwami 2 more than any other games in the series, and I mostly just regretted it by the end. It just isn't worth the level of investment that they put you through. Judgment was a special case because they put the best quests hidden behind grinding the stupid reputation resource that you had to max out. So at that point you practically had completed the game just in the pursuit of trying to do the normal quests. So that sucked. They made it way too padded for no good reason. And Kiwami 2 is a weird case where it was a remake of Yakuza 2, but they added like multiple entire systems to it. So they added the new cabaret club mechanics that are a management sim about keeping tables happy and also managing the energy levels of your different workers, and each one had different strengths, and so there was a lot of like slightly compelling little choices to make, but it was pretty casual, mostly still a time investment, but it was more entertaining than the usual stuff. And then they also had like a weird like Majima construction like tower defense system where you like had little dudes and you trained them up and you put them in this map to defend things, and those guys half of them were like cameos for Japanese wrestlers in real life and so on, and that was a whole ass campaign you had to grind for hours to finish too. I'm worried that the clan system that's also hinted at in this game might be a version of that, so they're at a fourth campaign. So clan
and cabaret and fishing and probably baseball. I will see which ones I pick. Maybe I'll make it a vote. I don't know. But doing all of them is such an investment where at some point I'm just doing so much stuff off camera, just trying to pursue the story. It's a bit, it can be a little fun though. Like I did do the little car racers, I think, in Kiwami 2 after not doing them in 1. Or maybe I did them in 1 after not doing them in 0 or something. And it was like a direct sequel storyline that they put in. And they can be alright. It's just, oof, the activity that they want you to do to access the storylines just usually isn't super interesting. Or the one where the rock, paper, scissors ladies wrestle each other, but they're dressed as bugs. Wow, that happened. That was real. We've been at this for a while, huh? Oh my god. I think there might be a baseball storyline, like I just predicted. I'm just trying to get to the guy hanging from the ceiling, and I'm running into every quest simultaneously by accident. あんたは瀬戸内ウォーリアーズの。はい、瀬戸内ウォーリアーズの千葉っす。先日は助立ちありがとうございました。いや、むしろすまなかったな。あんな騒動になっちまって。で、俺に何か言おうか。実はまた桐生さんに助立ちに来てもらいたいんすよ。また？はい、チームのメンバーが大量離脱して人数が足りなくて試合ができないんす。今まではチームの要の飯野さんがそういう時に選手を集めてくれたんすけど、飯野さん最近すごい忙しいみたいで当分うちのチームには顔出しできないっす。だから僕が代わりをやっているっすけど、思いつくのが桐生さんしかいなくて。そうなのか。さっき大量離脱って言ったが原因は何なんだ？言いにくいんですが、この前の桐生さんたちの喧嘩騒動ですね。あれで怖がったメンバーや怒った主力メンバーが大量に他のチームに抜けちゃって。申し訳ない。まあ南雲さんたちを出禁にしたみたいっすから、もうあんなことにはならないと思うんすけどね。それで助立ちの件なんすけど、お願いできないっすかね。俺も他にやることがあるからな。最初は断ろうかとも思っていたんだが、その人数不足は俺の責任もあるようだしな。分かった。協力させてもらおう。あざーす。それじゃあ野球場でお待ちしてるっす。ああ、分かった。Go to the baseball field separately during daylight hours. The guy's still falling. Do I have any money still? I didn't even get paid for being Onomichi. What the fuck's the point? Oh my god, that guy screamed. Why don't people pay me for anything? I literally worked a job today in this case. Oh, there's the guy. He wasn't there earlier. The Onomichi deleted him, I think. How do I, do I catch him? Will he fall through the ceiling? Wait. How? By going inside this building and going upstairs? I don't think that works. How do you save him from falling? Is there a way to get on top of the building and help him? He fell through the roof. Fuck. This guy's fucked. Handing out flyers. It must be the cult's headquarters. Well, that guy's fucked. I need to rescue me-san. I need to act like I want on this cult. Let's do this. The guy got doomed by all the quests. He's dead now.
悩める子羊なんだが。よくわかります。この属性では誰もがそうなのです。あなたは決して一人じゃありません。ここに来れば救われると聞いてきた。だから俺は。Fuck. I think it was Munan Chofet Onast. ムナンチョヘペトナス教に入りたいんだ。まあ、あなたもムナンチョヘペトナスの神を。素晴らしいことです。ようやく光にたどり着きましたね。ああ、長い道のりだった。俺は何度もくじけそうになりながらここまで来たんだ。もう安心ですよ。扉は開かれました。さあ、どうぞこちらへ。さあ、どうぞこちらへ。ちょうどもう一人、あなたと同じように今日私どもの門を叩いたフレンドがいます。よろしくお願いします。Old man, I guess he didn't have any trouble getting in. こちらは私どもの説明を熱心に聞いてくれましてね。早くも教団に溶け込んでいらっしゃるんですねえ、鈴木さん。いえ、それほどのことではありませんが、お褒めいただいてどうもヘペトナス。なんだ今のは。はいや、今急にヘペトナスって。ヘペトナスは我が教団の言葉です。ありがとうという意味が込められています。そうか。さあ、あなたも人に物を教わったら感謝の言葉を。どうもヘペトナス。よかったら彼は私が案内しましょう。同じ日にムナンチョヘペトナスの身元に来たのもきっと何かのご縁でしょうから。それはいい考えですね。じゃあお願いします。私は奥で未熟なフレンドたちにシュレピッピの指導を。シュレピッピ。この教団独自の言葉ですよ、キリュウさん。修練という意味です。それを奥でやってるわけか。多分ミエさんもその中に。こいつはこれがシュレピッピ。 Are these the same poses as last time? 精神を集中してクリパスを貯めているんですよ。クリパス。わかりやすく言えば徳とでも言いましょうか。クリパスを貯めてムナンチョヘペトナスの神に近づくことがフレンドたちの唯一の望みです。そうか。ご説明どうもヘペトナス。鈴木さんはとても飲み込みが早い。本当に今日が初めてのムナンチョヘペトナスですか？とても信じられません。あなたにはチョモゴメスの必要もないでしょうね。チョモゴメス。わかりませんか、キリュウさん。それが洗脳を意味する言葉ですよ。I mean, they don't mean it by that. 彼らは再教育と言いますが、実態は紛れもない洗脳です。少しでも信者がムナンチョヘペトナスに疑いを持つような素振りを見せると、何日も監禁されてチョモゴメスされるんです。思ってた以上に立ちが悪いな、この教団は。その通りです。ところであんた、えらくすんなりこの教団に馴染んだな。ここの言葉も使いこなしているし、即席の信者にしちゃ随分板についている。不自然なくらいだ。いや、それはミエさんを救いたい一心ですから、私も必死ですよ。さあ、それより私たちもシュレピッピに参加しないと。シュレピッピ。俺たちもこれをやらないとかえって目立ってしまう。さあ、早く。くそ、参ったな。 That's the same phrase from before, right? The other cult in the previous game? Was that a Majima quest? It might have been a Majima quest, and that's why Kiryu is like new to this, despite it being in a game before. なあ、じいさん。肝心の三重ばあさんはいたか？いえ、それが教祖にかなりのお世話を渡すと言っていましたから、その前に体を清めているんでしょう。この建物の中にはいるんだな。もう少し信者のふりをして様子を見るしかありません。ですが急がないと彼女がお世話を渡してしまう。
皆さん注目してください。日々シュレピッピを行っている皆さんのために教祖様が激励にいらしてくれます。我らが教祖無難著赤松様がお見えです。あのごついのが教祖なのか。 See how I glitter. 数年前にあの赤松という男が教祖になったようで。皆さん無難聴。桐生さん、あなたも早く。ここの挨拶なんです。無難聴。 Say it with the pose. 無難聴。大変よろしいです。プラス2点。グッド。結構です。我らが神無難著ヘペトナスもお喜びになっています。ご存知のように皆さんのシュレピッピは伏せ臨著することでより純度の高いリバースを貯められます。例えば今日はこれからフレンドのミエさんが100伏せ臨著を捧げますが、いや100伏せ臨著。皆さんも負けてはいられませんね。ミエさんは素晴らしいフレンドだ。なんて信心深いの。教祖様、私も明日必ず100伏せ臨調。どういうことだ。伏せ臨調はお布施のことです。1伏せ臨調は10万円。ってことはミエばさ1000万円を教団に渡す気ってことか。彼女がそんなに持っているわけがありません。多分家族の金まで持ち出してるんですよ。早く止めてやらないと。それでは皆さん引き続きシュレピッピに励んでください。どうするじいさん、あの教祖を追えばミエばあさんもいるんじゃないのか。なら行くしかねえな。どちらへ行かれると。私たちは今日入信したばかりで教祖様にご挨拶したいのですが。ではそれ相応のセリンチョはお持ちかな。そのことで教祖様にご相談したいのです。伏せ臨調のことを。私は貧しい年寄りです。それで伏せ臨調のために町金に行こうかと。しかし他人の金を借りての伏せ臨調を無難著ヘペトナスの神はお許しくださるのでしょうか。もちろんお許しになられますよ。素晴らしい信仰心の持ち主ですね。あなたは。私は感激しました。よかった。ですが町金へ行くのはやはり恐ろしくて直接教祖様から背中を押していただきたいのです。 The man lies through his teeth like it's nothing. わかりました。ではご案内しましょう。あなたなら間違いない。ですがあなたはどうでしょう。無難著ヘペトナスの熱心な信者となったか、いくつか質問させていただけますか。テスト。教祖様に粗相があっては困りますからね。まあご安心を。熱心に我が教団の話を聞いていれば簡単に答えられます。いいだろう。何でも聞いてくれ。では第1問目は初歩の初歩です。無難著ヘペトナス教でありがとうを意味する言葉は。ヘプトナス。ヘペトナスだ。素晴らしい。正解です。よく集中されていたようですね。この程度のことなら楽勝だ。いくらでもテストしてくれ。それでは続いて2問目。シュレピッピを積むことでたまる徳のことをこの教団では何と言いますか。クリパス。モタイパス。クリパスだ。正解です。なるほど。よく勉強されていますね。筋がいいですよ、あなた。ああ、真面目にシュレピッピしたおかげでな。それでは引き続き3問目。我らが無難著ヘペトナス教の教祖様のお名前をフルネームでお願いします。 Everybody is dedicated to Pipi. Unan Akamasu. 無難著赤松だ。お見事です。いやしかし簡単すぎましたかな。教祖の名前を間違えるほど俺も抜けちゃいない。無難著赤松様は教団の開祖である。
無難聴鈴木の法力を受け継ぎました。無難聴鈴木？残念ながらカイソは無難聴ヘペトナスの侵攻を恐れた国家権力に弾圧されてしまったんです。インチキだ、詐欺だと濡れ衣を着せられましてね。ですが今は無難聴赤松様のおかげで我が教団は未来永劫安泰です。ご安心を。さて、それではいよいよ最後の質問です。チョモゴメスの意味をお尋ねしましょう。お答えいただけますか？ Sex education? Why is it always the same joke for the third one? It's re-education is what you would call it. Brainwashing is... 再教育だ。正解です。これも簡単な問題でしたね。以上でテストは終了です。いや、恐れ入りました。入信初日にして無難聴ヘペトナス教への深い理解が伝わってきました。素晴らしかったですよ、桐生さん。他のフレンドたちのいい手本になります。テストは合格です。まあざっとこんなもんだ。お二人ともご希望通り教祖様にお引き合わせしましょう。どうぞこちらへ。Misan should be in the back with the guru. I hope she hasn't given her titherance yet. 教祖様、失礼します。何かな。本日入信したフレンドがぜひ教祖様にお会いしたいと。二人とも大変素晴らしい逸材ですよ。ぜひ教祖様の祝福をお与えくださいませ。そうですか。よく来ましたね、フレンドたち。祝福としてこれを差し上げましょう。祝福にしちゃ俗っぽいんだな。教祖様、ミエさんのみそぎが済みました。百伏せ林長の祝福をお授けくださいませ。よろしい。これから大事な儀式なので、あなた方はシュレピッピへお戻りなさい。ミエさん。鈴木さん、あんたなんで？さあ、もうあなた方はお下がりください。ミエさん、騙されてるんだよあんた。ここはインチキ修行なんだ。お布施なんてやめてくれ。お黙りなさい。鈴木さん、あんたなんちゅう罰当たりなこと。ほれ、教祖様に謝って。いやだ。あなた方は何か勘違いされているようだ。確かに私たちをインチキというものも属性には数多くいます。しかしそうした偏見をも跳ねのける信仰心、それこそが無難聴ヘペトナスの神が愛する人間の素質だ。我々を疑うのは勝手ですが、無垢なるフレンドの信仰を邪魔すれば必ず神罰が下りますよ。なるほど。お前もすっかり一発のペテン師になったな、赤松。何？ジーさん、お前は無難聴ヘペトナスのかつての金庫番だ。開祖の無難聴鈴木が詐欺で逮捕された後、警察からも隠し通した金で教団を乗っ取った。誰だお前は。年を取ったとはいえ、この顔を見忘れるとは寂しいね。まさか。私はかつて無難聴鈴木と名乗っていたものだよ。無難聴鈴木、あんたが。なんだと。なんであんたがここに。桐生さんも美恵さんも隠しててすみませんでした。でもこれが私の正体なんです。無難聴ヘペトナスなんて神はいない。それは私が大昔にでっち上げた嘘だ。どんなに祈ったところでどこにも届きはしない。だからな、美恵さん、亡くなった旦那さんが今のあんたを見たらかえって成仏なんかできないよ。それでもまだ1000万なんて大金を伏せりんちょしますか？まったく笑わせるな。あの無難聴鈴木が何をとち狂った。あんたほどのペテン師が見損なったよ。少し無所に行ったぐらいで正義に目覚めたか。そんなんじゃない。私はこれ以上罪を重ねたくないだけだよ。裏切り者が。ドアを閉めろ。
誰もここに近づけるな。はい。教祖様、何をする気ですか。じいさんばあさんは奥に下がってろ。面白い見せ物になるぜ。ムナンチョヘペトナスに疑いを持つ者は何人たりともチョモゴメス。 This is cute. I'm pretty sure that this faction was in a mission when we play as Majima in Yakuza 0. And so the Suzuki was the person that you took down for the con at the time then. And so if you play the games in order, it's like this really long-term callback that you don't expect. But if you're playing them as they come out, as a live fan, then it's like this. You do get this cool sense that you're like have this like ongoing live story because there's like crossover between the games and like stuff that's happening in the distant past, and the prequel is also it's also involved in the current game and the storyline at the same time, and it's really cool. That's fun. They're having fun with the way that they're hopping around the timelines with the sequels. おお、フレンドたち、早く救急車を呼ぶのです。教祖様がお怪我をされています。皆さん、回復の儀式を。バカ、そんなんで治るか。昔こんな光景を見たことがあります。私もね、今の彼と全く同じだったんですよ。拝むな、救急車を呼んでくれ。ミエさんはもう大丈夫です。他の信者たちも彼女から話を聞いて教団を脱会し始めているようで、あなたのおかげです、桐生さん。本当にありがとうございました。これは心ばかりのお礼です。 There we go. 一つ聞くが、あんたは自分が昔作った教団を潰すためにわざわざこの町まで追ってきたってことなのか。実を言うとそうじゃありません。私はまたムナンチョヘペトナスの教祖として返り咲こうと思ってたんですよ。何？刑務所を出た私が他に頼れるものはありませんでした。開祖として教団に戻ればそこには居場所があります。ただ私の誤算は教団へ行く前にミエさんと出会ってしまったこと、そして彼女を好きになってしまったことでした。ミエばあさんは今あんたに何と言ってる？口も聞いてくれませんよ。当然です。私も昔は彼女のような人たちを何人も騙して彼らの人生を破滅させたんですから。これからも罪を背負って生きていきますよ、私は。犯した罪は一生消えないってことか。ですが私は罪を償うための第一歩を踏み出すことができました。ミエさんとあなたのおかげでね、桐生さん。もし神様ってのが本当にいるとしたら、犯した罪とまっすぐ向き合う人間を悪いようにはしねえはずだ。 That's interesting. Because they've done the cult storyline before, I was somewhat ready for the idea that they might try to contradict it and subvert it. But no, it's literally a sequel to the previous one. Ow, I can't afford to heal with food. What's the... I have the dragon. It's not in my items menu. Cool.